Nah, anak ngaji zaman ngaji rata-rata, anak <tuk> Apa saya atun apa ya? Mulana kula mulat ngasih itu senang. kula itu rapor apa. Aku bayangkan tafsir diulang kula, sehingga bidang itu kucar-kacir. Ini memang kucar suyuti tanggihnya, yakin ya. kok rusak, kabeh. Pok <tuk> babak belur. Jibril itu pamit. Gusti Qur'an itu kok tadi ngomong itu. Nah, ini isra'i shawm medon ya. Ini dendam awas ya. <tuk> Nah akhirnya kan mangkola fil koran biro ihi falyata bawa nah, itu jenis itu. Mesti dintaini Jibril. Dini koordinasi, sampai malek atau malek, mongkar nager, <tuk> ditaini. <tuk> Namrego nak malek toh, kesua nojo, nak kwenyekson nantaini kiamat, mongkar nager hubungi. <tuk> Langsung mati pertama wis, sadu iyo. Mikael dihubungi, hentikan rizkinya <tuk> <tuk> Tuntas oh. Ini Jibril ketua ya, kan, wesh. Lho wong ngapal Qur'an ora keramat, wah aneh. Kenapa? Aneh, aneh aneh banget. Langsung wah aneh, terus wah aneh terus, wah kepingin ke Palestina, ke Mahkamah Khalilur Ibrahim, buatan itu ngeblas. Moksina-u tentang Nabi Ibrahim. nganti Baga. ngantri orang dinamu, mustajab. Visa-ananya gampang. Enggak mikirkan kalau itu aneh. Enggak ngusok. Qur'an, kok opo-opo kangilan, kok aneh, maksudnya. Tapi nah, Qur'an-Mu Qur'an-an, ya <laughs> Qur'an kok cara bambun muktilawatan wakiro'atan, ora imaman wahujjatan. Iya, mestinya Qur'an-Mu kan imaman wahujjatan, Qur'an-Mu makamu ije wakiro'atan. Masih ma'an, ya Masih ma'an, maan. maan ije wak orderan, waduh. Ayo serang arah keramat, yakin tak jamin. Kueh urip matiinnya, urip matiinnya Quran sing keramat itu rasa ngono sing wahada kita pun anjal nau mu barok mu barok pun berkah. Mungkin Quran kok urip loroh kabe, ribet. Sing beda, urip sing beda. Semua orang nopi jatuh lah urip. Nah tapi ya rada heavier. Berat nih bang, makam iki jek berat. Berat.